Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot mare zibá niki Mongdur uttori ziyán Longdung buli hoiyóre Rohingyar fara asé, yíanor mare ARSA loiyóre Mog bagir dormiyani mare mukabela óiye de, inor babote hoiyum buli acá gorír. Foila sátot mare ze niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, itará de terrorist Mog bagir dormiyani Mongdur uttore ziyán niki Longdung Bormisor mare hoó, añára Rohingya hotár mare Hátifara buli hoiyóre hoó za de, yíanor mare aijja raitta 12 baze 40 minitor mare ziyán niki Mog bagi zaga loiye de gáñthi ókkol diyánore hámla goijje. Goto raitta ek háda agottún foila sátot mare gáñthi ziyán mare 12 zon foijjonto táki, 12-r fara sakeng buli hoó, yíanor mare agottún ARSAr bái ende attack gorí 12 zon beggín mari félaiye. Mari félanor baade ziyán niki dhoóñr gáñthi asé, híanore arekbar tarár torfóttun hámla goijje. Ar onora gáñthi híanore onora honnór mare añí map loiyóre aníyore diyí, onora yían mare sai faribá. Ziyán niki Hátifara hoó, Hátifarar gáñthi ziyán niki asé, yíanor mare. Te yíanttún endilla dhákor ziyán niki fara gór asé, fara góror mazé 10-12 zon asé, itarare agottún hótom gorí diye. Baade endilla ziyán niki gáñthi asé, gáñthi yíanor mare 50 zon foijjonto accíl Mog bagir terrorist ókkol, hítarare honó mikkáttú moka no fafán, sairó dhákottún ARSAr bái ende gír diyóre, dháñr goríyore maijje hoódde yíanor yó zana giyé. Ar maronor baade endilla Mog bagiye tará átiyar tuli no fare fán urustu zettót mare brush goijje, beca diya kessú dáiye goi. Éçe bútore dáiye de héçe ziín niki zohóm óiye, zohóm óiye de hítarare dháke Mog fara asé de híkka lizaiyóre dabai goríbolla leigiyé. Baade ziín niki lac ókkol asé, inore hé duror mare Mog bagir membar ókkole félaiyóre giyé goi. Ar zettót mare hítara híanttún háli ói giyé goi. Baade añí arekká dá de dháke ziyán niki lamba goríyore iskulor dóil dahá zar, yían mare yó Mog bagi membar hodún accíl, itaráre yó hámla goríyore héttu yón kessú mori giyé goi, ar kessú ziyata dóra foijje, ar gáñthittuno endilla 10-12 zon añárar bái ende ziyata dóri faijje hoódde yíanor yó zana giyé. Ar endilla larái óiye de inor bidiyore ARSAr torfóttun zoldittú zoldi bair gorí dibo buli hoiyóre yó hoiyé de híanor yó zana giyé. Ar tarár dormiyani mare 40 minit foijjonto mukabela óiye, mukabela óiye de héçe 50 zon foijjonto Mog bagi terrorist jahannamor mare foóñiccé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki zohóm óiye inore endilla Mog farar mare dabai goittó leigiyé, kintu Mog farar yó sairó dhákottún ARSAr bái ende gír di dóri táikke, kintu héçe uggúa dá guli no sola buli hoiyóre yó hoiyé, kiyólla hoilé zeén tará zohóm óiye hítarare guli maron, hítara pablik ó asé de hísabe bála no de yíanolla buliyóre taráre endilla kanunoré maniyóre guli no solai, zeén tará larái goittó saiyé itarar loiyóre mukabela goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ódode ARSAr báiyain loiyóre Mog bagi terrorist loiyóre ziín niki Bútidongor Thom Bazar asé, eçé yó héndilla mukabela óiye hoódde yíanoré zana giyé, kintu híanor hondilla gorí óiye de, honnót óiye de, fura detail or sáte no fonor zoriya onorar muntu házir gora no za yíanoré yó zoldittú zoldi onorar muntu házir goríyum. Ar mamela iín óilde 7 tarík September 2024 or din raitta 12 baze 40 minit or mare óiye. Ar héndilla zendara niki criticize goríbolla sór, ítara Endilla goittó mone hoilé gorí faribá, kintu video niyolilé mottor onoráttu córmindigi óibo de, kintu video zoldittú zoldi bair goríbo buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana za. Ar ziín niki Mog bagi asé, hítara e rag, e guccá iínoré endilla rakí nofariyóre, híanor mare aró Mog bagir membor ókkol beca beci aiccé hoódde yíanor yó zana giyé, ar ARSAr báiyaine hoódde zar zaga mare tete giyé goi hoódde yíanor yó fúna giyé, ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara hás goríyoré goto hailla endilla Mongdur uttore kessú Rohingyar fara ókkolor mare mocora goijjé, mocora híinor mare ziín niki Rohingya koumottún endilla Mog bagir tabbe asé de Moloinga Toloinga hoóde ítara hoóde házir óiye, házir óiyore Rohingya ókkolore hoóde añára bicí deri foijjonto Rohingya koume larái gorí Arkanore azad goríbolla kucíc goijjé, hár mikkáttú nakamiyab óiye, añárar koumor bútore aró fosad bicí ói giyé goi, iínor zoriya añárar koum din bodin decóttun bair ói zai foijjé, yíanolla buli aró honó kamiyabi rasta no fonor zoriya aijja añárattún Mogor loi mila foribó, Mogor loi mili zuliyóre endilla Arkanore azad gorá foribó, ar añárattún endilla fos ókkol Mogore diya foribó, Mogore no dóde gile tuáñralla hálot hóraf óibo, muúntu hók ókkol faite muckil óibo, yíanolla buli yóre tuáñrattún Mogore hár mikkáttun modot gorá foribó, ar Moge hókumot banaile tuáñrare fúañ hók dibó, ar tuáñrattún endilla sinta gorá no foribó, decór mare cántir sáte tái faribá, ar zendilla military zulum goijjé híba no goríbo, ar tuáñrattú Bangladecór mare dec sári yóre za no foribó, Saudi zot óite gile tuáñrattú aibar rasta nái, tuáñra aibar honó ekkán acá no goríyo, ar tuáñra ziín niki dabai ocúd hána fina giya gorór, iínoré hoddin bordac goró, tuáñrare cántir sáte zar zar farar mare tare tare, zar zar góror mare tare tare cúndor gorí yóre dibó, ar añárattún endilla mili zuliyóre e military iínoré hótom gorá foribó, ar larái ibá añárattún kamiyab ówa foribó, ar Mog bagi azad gorónor baade añára taráttun hók magiyum, hók magi baade tará zodi Mog bagi no dóde gile añárattú yó fos asé de iín loiyóre tará loi wafes mukabela goríyum buli hoiyóre endilla moloi ókkol ainné de ítarar torfóttun noiya politics ókkol Rohingya koumor loiyóre kéladde endilla yó dahá zar. Ar héndilla hoódde hoór, ódode farattún lis loi loiyóre, military loi goi lil de héndilla Rohingya ókkolore dóri dóriyóre lizaibó illa héndilla lis ókkol gorér, ar dóri dóriyó lizar goi de yíanor yó zana zar, ar dhíkkattú héndilla Rohingya koumore Bangladecót no zaibólla Saudi zat dóite gile Mog bagiye ziín zulum ottasari ókkol goijjé, iín duniyar muúntu dahá zaibo buli héndilla Rohingya ókkolore bon gorí ze hoódde yíanor yó zana zar. Ar ziyán niki héndilla Bormattún zulum hái Bangladecót sára loi de Rohingya híinottún héndilla beca beci duk tokolifor zindigi gorá foredde tolla buliyóre honikka Rohingya koumore safety security no dedde yíanolla. E Rohingya ziín niki public asé, ítara hoódde añárar safety security honó police, honó military, honikkattú diya no foré, añára gín añára nize baze goríyum en hoiyóre zettót rasta niyoli giyé goi, pulicottú udda mojbur ói aiyóre zendilla Janduli kemp or mare Rohingya ókkolore endilla hefazot Rohingya koumore goríbolla hoiyé, endilla oinno kemp ot nojuwan ókkole hoódde añárar maa boinaindore añára hefazot goríyum, ziín niki daháit ókkol asé, manúic katel ókkol asé, ítarare añára zaga no diyum, en hoiyóre yó hoór, endilla honó zoriya, ziín niki ARSA r membor ókkol asé, ítara kessú kessú fara gór táikke de fuaindóre baijja baijja tuli tuliyóre ar kessú foriso asé de endilla gínoré loiyóre, endilla añára army no sai, APBn police sai de, en hoiyóre endilla demonstration ókkol gorá faiyé, ar zendilla ógoi tarar power kayem rakíbolla, tara zulum gorá zibá niki asé, ibáre abad goríbolla endilla lagatar gorí fare fán ei rasta ibá niyalaiyé, ar ziín niki endilla balazuri demonstration gorá faiyé, endilla Rohingya híine ódode DVR news or mare hóbor zanaiyé, ar hítara hoódde añárare hítara beca beci lamba lamba laçí loiyóre maijjé, ar maranor zoriya añára endilla guzoijjí raitta goríyóre, héen hoiyóre yó DVR or mare hóbor zanaiyé, ar héndilla ziín niki public asé, ítara zettór leader óibo goi, zettór powerful óibo goi, power hoó de ibá public e di fare de honó ke balazuri hári loi no fare. Yíanolla zendilla public ettefak óiyore nizor kúci, nizor security nize baiccé de héndilla ódode oinno kemp ziín or mare asé, iín or mare yó youth ókkole héndilla entezam gorér ar murubbi ókkole híinore cántir sáte kaim rakíbolla, kemore nojuwan ókkolor átot diyóre hefazot goríbolla buliyóre, hás gorí Ruáingar murubbi ókkole kucíc gorédde, yíanor yó dahá zar. Ar héndilla fottí keme keme héndilla mocora soledde, añárar maa boinaindóre añára hefazot goríyum de, ziín niki daháit ókkol baade thiañkúr ókkol, katel ókkol asé, inoré añára honíkka nosai, añára hítararé añárar maa boinaindóre maribólla honóttommare moka nodiyó, añára nizoré nize hefazot goríyum buli hoiyóre, héndilla Ruáinga ókkole hoódde yíanoré dahá zar. Yíanolla buliyóre, zendilla Zamtuli kemor mazé ettefak óiye, yíanor zoriya tará zeddúr niki kamiyab faiyé, héndilla hár ekkán kemor Ruáinga ókkole ettefak óiyore, hár mikká nizor maa boinaindóre nize hefazot goríba buli acá gorír. Ar Zamtulir kemor ítararé añárar torfóttun héndilla becá beci cúkuriya zanar, ar duniyatiyar torfóttun héndilla ammúk ói zargói de, Ruáinga pablik zodi uggúa ói zargói de óite gile, tarár uore zulúm goródda, héndilla dá foredde yían suké nize baade dekíyore beggúne dua gorédde yíanor yó dahá zar. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.